Павысіць узровень інфармацыйнай культуры, стаць актыўным карыстальнікам інтэрнэту. Гурток камп'ютарнай адукаванасці «Бабушка Бай» тут вельмі папулярны. Напрыклад, Валянціна Жабрак ужо навучылася падтрымліваць зносіны з роднымі і сябрамі па відэасувязі ў сацыяльных сетках. А еще печатать научилась. Правда, медленно, но что-то получается. Раньше этого всего не умела. А вось Марыя Якімук, дзякуючы гэтаму гуртку, прыдумала дызайн сваёй чарговай кнігі. Мне вот девочки помогли сделать обложку, составить макет этой книги. Ну, а потом я уже в издательстве издавала книжку. Мою. Это моя книга, вот мой труд. Там стихи и проза. Полностью книга как бы «Паветра маё радзімы», то есть как бы обо мне, о моих друзьях, о моей родне. Дзейнічае і аздараўленчы гурток. У яго аснове комплекс сучасных методык фізкультурных заняткаў і элементаў дыхальнай гімнастыкі. Сюды прыходзяць нават тыя, каму за 80. Когда девчата с центра сказали, что открывается такое отделение, мы с радостью сюда пришли. Здесь нам очень нравится, очень. Наша тренер Марина Александровна, она умница. Она каждого из нас поставила на ноги. Кто после инсульта, в общем, у каждого куча болячек. И все мы очень-очень довольны. Каждое новое занятие, что-то новое в ее элементах. З мэтай павышэння якасці жыцця, раскрыцця новых магчымасцяў гуртку «Фазенда Лайф», дзе вывучаюць ландшафтны і фларыстычны дызайн, нядаўна укаранілі методыку гардэнатэрапія. Это, то есть, лечение растениями. Потому что люди, которые перенесли такие заболевания, инфаркт, инсульт, и один вид из лечения, вот это именно растениями. Люди приходят после таких заболеваний, и мы стараемся как-то их восстановить. Папулярны гурток па дэкаратыўна-прыкладным мастацтве «Ледзі Крэатыў». Для упрощения жизнедеятельности и удобного альтернативного решения жизненных трудностей пожилых граждан работает кружок «Лайфхак» или «Хитрости жизни», где граждане пожилого возраста изучают проверенные советы, работающие инструкции для решения каждодневных многочисленных задач. У шасці гуртках сёння займаецца 35 чалавек, і не толькі жыхары Кавярдзяк. С целью оказания социально-педагогических, социально-психологических услуг, преодоления социальной изоляции, организации досуга и поддержания активного и здорового образа жизни. В отделении принимаются люди преклонного возраста, не работающие 60+. Таксама ў аддзяленні дзённага знаходжання для грамадзян пажылога ўзросту арганізоўваецца шэраг мерапрыемстваў, экскурсій, прыязджаюць госці.